soy Majoy022 y quiero decirte bienvenido a mi canal. Bienvenido a mi canal de YouTube, bienvenido a esta familia de los youtubers. Sí, quiero contarte algunas cosas y entre esos quiero, si te estarán preguntando ¿y qué le pasó a Majoy en su voz? Bueno, te cuento un poco. El fin de semana estuve con unos amigos en un campamento o algo así, y el caso fue que había como que río, campo y fogata, y el humo y estos cambios, también había mucho frío y calor de día y frío de noche. El caso es que estos cambios me hicieron un poco de daño en mi voz, por eso estoy así, pero pues ya estoy recuperando la voz y me alegra mucho poder estar el día de hoy con ustedes y contarles un poco lo próximo que voy a hacer. Quiero decirles que me siento muy feliz y quiero brindarles a ustedes un aplauso. Gracias por abrirme las puertas de sus computadoras o de su YouTube, algo así. Pues gracias porque no cualquiera lo hace y quiero darles mil gracias. Gracias porque son ustedes los que hacen posible que Majoy continúe aquí. Bueno, ustedes y un amiguito más que tengo que está allá arriba. Quiero decirles que Majoy pues tiene algunas ideas y el día de hoy no traigo un video de peinado, tal vez se lo doy mañana, pero quiero comentarle que tengo ganas de abrir un nuevo canal que se llame, no sé, aquí se habla Venezuela, algo así es lo que he pensado. Si no, voy a sacar dentro de mi mismo canal, Majoy022, voy a abrir un nuevo que se llama, o episodios nuevos que estén bajo el hashtag Aquí se habla Venezuela. Y se trata de lo siguiente, y es de comentarles a ustedes, amigos de Venezuela que viven en otros estados y que quieren conocer un poco más de otros estados. Algo así fue lo que quise decir. Que conozcan los lugares lindos a los que pueden ir dentro de nuestra Venezuela. O ustedes, amigos de Colombia, México, Chile, Paraguay, Bolivia, Perú, Argentina, Estados Unidos y de todos los países de este bello mundo mundial en el que vivimos, que nos quieran visitar, que quieran visitar a Venezuela, ustedes tengan opciones así, de donde puedan elegir para que estén pues con nosotros y se diviertan y no sé, visiten las nieves, el desierto, las playas de acá, las montañas, el llano, lo que ustedes deseen. Quiero comentarles que, o quiero hacer una referencia a algo, y es a la contaminación ambiental. Es un caso en el que nos hemos visto envueltos cada vez más en los últimos años, y por mi situación pues todo esto me ha llevado a una conclusión, y es que si todos vivimos en una sola casa, todos somos hermanos de alguna forma, o porque compartimos una casa, no sé cómo decirles. Bueno, el caso es que si todos vivimos en este hermoso planeta que se llama Tierra, que es nuestra casa, nuestra hábitat, y es un regalo de Dios que nos ha dado, debemos cuidarla y debemos hacer hábitos que nos lleven a un mejor vivir en ella y a un mejor cuidarla. Recuerden que hoy estamos aquí, mañana no lo sabemos, y quedan otras generaciones las cuales también quieren disfrutar de ella. En tu casa, en donde estés, crea un hábito, lleva una bolsa en tu cartera, en tu morral, en donde sea, en tu bolsillo. No botes la basura, no botes los alimentos, chucherías o lo que quiera que sea en la calle, porque eso afecta nuestro planeta. Amigos, recuerda que si tú contribuyes y yo contribuyo y todos contribuimos, vamos a tener un planeta Tierra mejor, vamos a ser un mejor país de Venezuela, de Colombia, de México, de Paraguay, de Argentina, de Chile, de
donde sea que vivas. Y así podemos visitarnos y podemos compartir unos a los otros y podemos hacer que las cosas se vean más limpias, más cálidas, más hermosas, que se vean mejores, porque así como cuando nosotros estamos limpios nos sentimos y nos vemos mejor, nuestro hermoso planeta también se quiere sentir así. Recuerda que si tú contribuyes, yo contribuyo, todos contribuimos, podemos hacer un mejor país, un mejor estado, un mejor planeta. Te quiero, amigo. Gracias por compartir este momento conmigo. Y recuerda suscribirte aquí abajo en el puntico rojo, así. Suscríbete. Yo soy Majoy022. También puedes entrar en Facebook y darle muchos me gusta a mis videos, y en la página, por supuesto, también puedes dejar tu comentario. Está abierto para que publiques lo que tú quieras. Envíame una foto, no sé, viendo mi video. Sí, me puedes enviar una foto viendo mi video, me alegraré mucho y pues estaré contigo siempre. Gracias porque estás ahí, porque me abres las puertas de tu corazón, me abres las puertas de tus ojos, de tu computadora. Gracias. Recuerda que tú eres bello o bella. Si así te sientes, nadie decide por nosotros. Tú eres el portador de esa felicidad. Tú eres un agente de cambio en nuestra sociedad. Tú eres quien necesita este país, este mundo. Donde estés, trata de ser una mejor persona cada día. Te quiero mucho. Y no dejes de ser soñador. Sueña y decide despertarte para alcanzar eso que tú deseas. Te quiero mucho. No olvides suscríbete, Majoy022, Majoy en YouTube, Majoy en Facebook. Muchas gracias.